tere! Mina olen Kodukokk Silver ning tänases saates näitan ma teile koostöös Rimiga paari kerget retsepti, mida saab kiirelt valmistada, mugavalt külmutada ning järgmine päev lihtsalt soojendada. Tänases saates näitan ma teile, kuidas teha tomatist lätsesupp. Selle jaoks on meil vaja lõigata ära paprika, porgand, küüslauk, sibul ning visata need potti. Lisame sinna läätsed ja buljongi ning purustatud tomatid. Minu jaoks tähendab tervislik eluviis seda, et ma söön köögivilju, juurvilju, puuvilju, sest juurviljades on palju vitamiine ja vitamiinid on kasulikud ning köögiviljad ja juurviljad on tervislikud. Mina arvan, et üks viis, kuidas lapsi veel juurvilju sööma panna, võiks neile näiteks üllatuseks jääda. Näiteks paned kotleti sisse, paned suvikõrvitsad ja selliseid asju. Nüüd tuleb kõik korralikult läbi segada. Üks hea nipp on veel teha üks päev natukene rohkem toitu kui tavaliselt ning ülejäänud toit panna külma ning saab järgmine päev seda uuesti üles soojendada. Näiteks selle supiga on samamoodi, seda on hea külma panna ning järgmine päev uuesti soojendada. Nüüd on meie lihtne, kiire ning tervislik toit valmis saanud. Asume sööma. See supp on eriti hea koos ühe lusikatäie, Kreeka joogurti või hapukoorega. Ja supp ongi serveeritud. Head isu!